Diolch yn fawr, diolch yn fawr. A diolch am y gwahoddiad I fod yma bore yma. Mae wedi, oedd yr M4 yn eitha gwyntog, ond fi wedi llwyddo I gyrraedd fel y gwelwch chi, bob cam. Ond mae'n braf cael bod yma yng Nghaerdydd unwaith eto I gwrdd â chi I gyd. A bydd rhaid I chi faddau fi fel wedodd Peredur, dyma'r tro cyntaf I wneud hyn, so maddeuwch I fi os gwelwch yn dda cyn bod ni'n cychwyn. Mae Cristnogion I fod I faddau yn gilydd yn geni, so gobeithio byddwch chi'n maddau I fi hefyd. Gawn ni air o weddi. O ddiwain tad I ni'n gofyn dyfendydd ar ein hoedfa ni, ar ein hoedfa Zoom y bore yma. Gan ofyn I ti fod gyda ni bob cam o'r ffordd. I ni gael dy gwmni di ar hyd y daith. I ni'n gofyn y cyfan yn enw dy fab Iesu Grist. Amen. Wel, I ni'n mynd I ganu y bore yma yr emyn 123, 123, un o mynau hyfryda Pennar Davies. Cread, syndod a'i ddieithrwc, gwyrth a'i'n deiar fechan, rhyfeddod bod a byw. Diolch am gael profi yn y dwys ddirgelwch, ras a gogoniant, yr anrheithol ddiw. 1, 2, 3. Mae yna 2 ddarlleniad y bore yma, un o Efengyl Ioan ac un o'r llythyr at yr Hebreaid. Ia'r pennawd yw Iesu'n wylo, a dyna thema ein hoedfa ni y bore yma. Wedi iddi ddweud hyn, aeth ymaith a galw ei chwaer Mair, a dweud wrthi o'r neilltu, yma'r athro wedi cyrraedd, ac y mae am dy weld. Pan glywodd Mair hyn, cododd ar frys a mynd at oef. Nid oedd Iesu wedi dod I mewn i'r pentre eto,
ond roedd yn dal yn y fan lle roedd Martha wedi ei gyfarfod. Pan welodd yr Iddewon a oedd gyda hi yn y tŷ yn ei chysuro bod Mair wedi codi ar frys a mynd allan, aethant ar ei hôl gan dybio ei bod hi'n mynd at y bedd i wylo yno. A phan ddaeth Mair i'r fan lle roedd Iesu a'i weld, syrthiodd wrth ei draed ac meddai wrtho, pe bas y ti yma, syr, ni buas fy mrawd wedi marw. Wrth ei gweld hi'n wylo, a'r Iddewon oedd wedi dod gyda hi gweithau'n wylo, cynhyrfwyd ysbryd Iesu gan deimlad dwys. Ble ydych chi wedi ei roi i orwedd, gofynnodd? Tyr di weld, syr, meddant wrtho. Torodd Iesu i wylo. Ar ail ddarlleniad o'r llythyr at yr Ebriaid. Gan fod gennyf felly archoffeiriad mawr sydd wedi mynd trwy'r nefoedd, sef Iesu mab Duw. Gadewch i ni lynu wrth ein cyffes. Canys nid archoffeiriad heb allu cuddioddef a'n gilydd, heb allu cuddioddef a'n gwendidau sydd gennym, ond un sydd wedi ei demtio ym mhob peth yn yr un modd â ni, ac eto heb bechod. Felly gadewch i ni nesáu mewn hyder at orsedd gras, mwyn derbyn trigaredd a chael gras yn gymorth yn ei bryd. Gweddiwn. Felly gadewch i ni nesu mewn hyder at orsedd gras, mwyn derbyn trigaredd a chael gras yn gymorth yn ei bryd. A dyma ni nesu mewn hyder. Wyt ti'n gwybod bod ni ddim yn heiddi o Dduw fod yma ger dy bron. Ond ti'n gwybod hefyd beth yw'n pryder ni. Ti'n gwybod yn galar ni. I ni wedi clywed siwr gymaint yn ddiweddar am eiriau fel miwt, geirfa'r oes presennol yn yma, miwt, mido. Bod bobl yn gallu ein mido ni. Wy'n ni mor ddiolchgar fod ti byth yn ein mido ni o arglwydd ein tad. Wy'n ni'n clywed siwr gymaint am y gair ynysu. Bod rhaid i ni ynysu wrth ein gilydd. Wy'n gofio ni hefyd eiriau dyn. No man is an island. Do not ask for whom the bell tolls. The bell tolls for thee. O ddiwain tad, i ni'n clywed am y cwtsh di-dwtsh. I ni'n gweld eisiau y cwtsh yn ofnadw. Ond eto i ni'n gwybod bod ti yn ein cysuro ni bob dydd, bob awr. Bod ti yn ein cwtsio ni, yn ein hynwysu ni, yn tynnu ni'n agosach ata ti. Dyn ni ddim yn dioddau unrhyw bellter cymdeithasol gyda ti. Does dim pellter. Gadewch i ni nesu mewn hyder. Gadewch i ni nesu mewn hyder at orsedd gras, mwyn derbyn trigaredd. Ac am trigaredd i ni'n erbyn y bore yma, dy trigaredd di. Wyt ti'n gwybod bod ni'n yn aml mewn penbleth, ddim yn gwybod pwy ffordd i droi. Ond ni'n gwybod hefyd dy fod ti yn maddau i ni. Am dy fod ti'n deall ein gwendidau ni. Am dy fod ti wedi anfon dy fab i'r byd yma.
i gael identio, i gael deall beth yw ein problemau ni. A mae'n diolch ni mor fawr y bore yma am Iesu. Iesu ein gwaredwr, Iesu ein ffrind. Yr un a ddysgodd i ni weddio gyda'n gilydd, ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro ni heddiw ein bara beunyddion, a maddau i ni ein dyledion, fel y meddaiwn yna i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, aeth yr gwared ni rhag y drwg. Cyniseiddo ti yw'r gallu a'r gogoniant. Amen. Ie, nes i a dod yn agos. Yn agos at Iesu. Yr Iesu a wylodd. Yn ôl yr Efengylau, buodd Iesu wylodd ddwywaith, ond fi'n amau os hwnna'n wir, fi'n siŵr bod e wedi wylo mwy nac hynny. Ond ni'n gwybod bod Iesu wedi wylo y Methania. A'r cwestiwn efallai i ofyn yw pam? Pam nath e wylo? Beth oedd y rheswm dros y teimladau dwys mae Ioan yn dweud oedd e'n teimlo ar y pryd? Wel, mae'n siŵr bod galar yn un rheswm, ond i ni'n gyd yn gwybod bod yna sawl reswm dros wylo, dros glefen yn os yna. Galar, ie. Ond mae dicter yn achosi wylo hefyd, clefen yn dweud. Ac yn sicr i ni'n wylo weithiau, achos bod ni'n teimlo'n rhwystredig, mae rhwystredigaeth hefyd yn achosi wylo a clefen. A fi rhyw ragdybio efallai o tym bach o ddiffyg ymynedd efallai. Bod y ffrindiau agos yma ddim wedi ei ddeall. Efallai Siôn. Arian Davies yn ei gerdd hyfryd yn dweud, pan ystynodd Dduw i ni mab o'r nef, gofalodd roi dagrau yn ei lygaid ef. Dagrau yw cadw ac yw tywallt a'r brydiau pan dorau'r galon yn fwy. Dynol oedd Iesu a rodfeydd y byd fel fforddolion yr oesoedd i gyd. A wrth gwrs, y her mawr wedyn, y punchline ta, o Grist yn y nef. A oes dagrau ar ôl gennyt yw tywallt dros ein heddiw ffôl. Ein heddiw ffôl. Allen ni weid amen i hwnna, ynddo fe? Ein heddiw ffôl. A oes dagrau ar ôl gyda Iesu. Wel, i ni'n sicr ynddi ni yma yn y crwys y bore yma, wrth gwrs bod na ddagrau ar ôl gan Iesu. Y dagrau sy'n dangos i drigaredd e. Yng nghanol yr holl llemesiynau, yr holl gynhyrfu, i ni'n gwybod bod Iesu yn trigarhau. I ni newydd ddathlu Sul y Pasg, y bedd gwadd, y bedd gwag a'r atgyfodiad. Ni'n meddwl yn hunan, siwr bydden ni wedi teimlo os yn ni yn lle Iesu, y sul hwnnw. A bydden ni wedi
teimlo dicter a Siom wrth gofio beth oedd yn ffrindiau wedi wneud. Allen ni feddwl yn hunan, byddwn ni wedi troi at Mair yn yr ardd a wedi gweud rhywbeth tebyg i fel oedd mam arfer dweud wrtho i yn aml pan o'n i'n neud pethau drwg. Fi'n siomedig iawn yn o ti, Margret. A ti'n gwybod oedd hwnna'n brifo llawer mwy na se i wedi gweiddi arna i. Allai ddychmygu falle byddai Iesu yn dweud, o, fi'n siomedig yn o ti, o bawb Mair. O'n i'n feddwl bydde ti wedi deall. O'n i ddim yn meddwl bydde ti wedi dod yma i edrych am gorff marw. Siom? Na. Dim o gwbl. Beth nath Iesu, wrth gwrs, pan gwrddodd e a Mair, oedd just dweud y gair, Mair, yn annwyl iawn, a roi rhywbeth iddi wneud. Cer i weithio'r ffrindiau eraill, beth sydd wedi digwydd, a beth y ti wedi gweld. Trigaredd. A meddwl am Thomas. Ti'n bod, sy'n ni yn lle Iesu, bydden ni wedi torri'r drws lawr, drws uwch ystafell, bydden ni wedi rhedeg mewn, torri'r drws lawr, mynd reit lan a Thomas a mynd fan hyn gyda dwylo fyna. Nawr i ti'n credu? Nawr i ti'n credu, gwboi? Rhywbeth fyna bydden ni wedi gweud. Ond dim Iesu. Yn ei drigaredd, mae e'n esau a Thomas. Yn sicrhau bod Thomas o'r diwedd yn deall. O beth am Peder ta? A Peder a wedodd, so'n nabod e, so'n gwybod pwy ti'n siarad am. Falle fydden ni wedi mynd a Peder a wedi dweud, oi, ti ddim yn nabod fi? Fi ddim yn nabod ti chwaith. Ond dim felly o gwbl, no gyfer. Beth nath Iesu oedd paratoi tân ar gyfer pryd o fwyd. Y barbecue, y picnic ar y traeth yna. A ni'n gwybod pwysigrwydd, ni'n gwybod bellach pwysigrwydd bita gyda bobl eraill, ond i ni, am gymaint i ni'n gweld eisiau cwrdd â bobl dros glud o goffi neu pryd o fwyd. Mae'n rhan o natur ni rhywbeth yn diwedd. A dyma Iesu yn paratoi pryd o fwyd i Peder. Yn ei drigaredd. Ie. Oedd Iesu yn trigarhau wrth nhw i gyd. Yn yr un modd mae e'n trigarhau wrth ni. Cofio'r Samaritans trigarog, a'r dyn nawr ochr yr hewl, dyn twp ofnadw, y ffŵl gwirion, wedi mynd ar y daith honno wrth unan. Felly ddychmygu bydde bobl yn gweud efo beth ges di yn neud siwbeth. Ond dim Iesu, y Samaritan. Yn sicr Iesu yw'r Samaritan yn y stori hon, yn dweud. A'r Samaritan a drigarhaodd wrtho. A beth am y ddafad golledig? I chi fel fi yn teimlo fel defaid ar goll weithiau. A'r bugail drwl na'n mynd a gadael 99 o ddefaid a mynd ar ôl yr un. Mynd ar ôl yr un. Na beth dwl ni'n neud yn efo. Bydde dyn busnes beth yn neud siwbeth. Mae'n swnio'n ddwl, ond i bai taw chi a chi'n yw'r ddafad sydd ar goll, a wedyn mae'n neud synwyr i ni gyd yn diwedd. Y trigarhau yna, yr wylo. Ac i fi yma trwy'r geiriau yma tebyg i rein, fi'n dod i nabod Iesu.
yr Iesu a wylodd, fel fi, fel chi. Dagrau poen a galar naw o hyd i'n bywyd nid y pennar, a mae mor wir yn dyw e, mor wir. A mae yna bardd arall yn dweud, trwy y dagrau ar dywedd. Ie, trwy y dagrau ar dywedd, y Methania wrth y bedd. Trwy dy lef ar galfari, Iesu, cliw ein gweddi ni. Ie, dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y llu, twysog bywyd pur yn marw i brynu'n bywyd ni. Gras a chariad, megis diliw yn amdywallt yma ynghyd, a chyfiawnder pur a heddwch yn cusanu aiog fyd. Amen. Fe ganwn yr emyn ola, wel, yn yr oedfa hon, dyma gariad fel y moroedd. Trwy y dagrau ar dywedd, y Methania wrth y bedd, trwy dy lef ar galfari, Iesu, cliw ein gweddi ni. A bydded i'r gras a'r cariad, sy'n ymdywallt yma yn y crwys y bore yma, aros gyda ni am byth. Amen.